Hallelujah, ṭha tuk mi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ṭha tuk, ṭha tuk. Bawipa ṭha, khuaruahhar Bawipa zaangfahnak kan hmu, kan dong hna. Bawipa na kan zaangfah, kan hnu zarh ah Bawipa kan chimh bantuk tein innchungkhar khat u le nau bantuk Khrih a u le nau te kan si, innchungkhar khat te kan si tikah hi bantuk tein hmunkhat ah thla kan cam hna, pakhat pakhat kan tonmi tette kan khang, kan hrawm hna, thla kan camṭi hna tikah Bawipa nih a kan zaangfah i zeitluk in dah khuaruahhar si. Bawipa zaangfahnak khuaruahhar a ngan tuk ning hi mu khuaruahhar bak si. Zoh hmanh u law, nikhat ni pak in zarh khat chung atu caan tiang zong hi Bawipa nih khuaruahhar a zaangfahnak bak in lam a kan hruai cio i kan rianṭuannak hmun cio siseh, kan ṭhut kan dir, kan um kan kalnak, kan ih tikah siseh, ral vialte chungin a kan huhphenh i nihin ni caan zong hi Bawipa nih a kan phakter. U le nau bantuk chungkhar simi hna ton khawhnak zong a kan pek ṭhan. Mah cucu lawng si loin khi zei kan ti lai, tette khan khawhnak zong, pakhat le pakhat forhfialnak tete, kan theih lomi kan hngalh lomi tete i chim i ruahnak kha, Bawipa sin thlacamṭinak, kan tonmi harnak te zong kha bantuk tete hna kha kan van neih khawhmi hi Bawipa zaangfahnak hi a ngan tuk hringhranmi a si ca hin vei ah Bawipa hi zeitindah kannih hika hmun te a rak chuakmi hna te u le nau innchungkhar nih hin zeitindah Bawipa hi kan fuhpanh ve hna lai timi te hi vei ah zei kan ti lai, Thiang Thlarau nih hin khuaruahhar in in cawnpiak chin lengmang ve hna selaw, Thiang Thlarau nih hin khuaruahhar in kei le ka innchungkhar zong kha kan cawnpiak chin lengmang ve selaw, mah cucun zeidah a herh tuk ti si ahcun atu kan caan hi, caan hi vei ah a nai tuk cang na, caan hi a nai tuk cang caah hin zeitluk in dah timhlamh kan hau hna ti. Atu nai nan van chim bang khan tupa bik hna zong nih zumhnak kong van chim kha bantuk kha zumhnak kan neih khawhnak ding ah hin cun kannih hi kan Bawipa ai thenhmi, Bawipa duhning tein a thu a dirmi ai thenhmi hna zong hi zumhnak ah ṭhang chin lengmang kan herh, kan ṭhen chin lengmang kan herh. A ruang cu, a ruang cu zumhnak zong hi hin kan ṭhen chin lengmang lo a si ahcun zeidah um ti si ahcun Satan rianṭuannak hi a ṭhawng chin lengmang ve timi hi kan theih hau, kan pemh zong hau. Kha ca cucu kan theih si ahcun kannih zong zumhnak a siseh, kan ṭhut kan dir atu hi bantuk kan i thenh lio hin zei lam in dah te, zei lam dah vei ah a kan doh lai timi kha a phunphun kha um lai ca khan khakha biatak tein Bawipa mithmai kawl te hi vei ah Thiang Thlarau bawmh hal tein kawl ko hna usih timi te hi hika zum zum chung i te a rak lutmi te kha mah kha van chim ta van duh. Tutan hi vei ah kei zong kha nan van ka theihthiam dingmi cu thlacam fak pin kan bawm ve u. A ruang cu Bawipa nih a kan fialmi hi zei kan ti lai, online in te mi vialte kan u kan nau hna, Khrihfabu chungah a bik in a ummi hna, Bawipa Bawipa timi hna hi kan thlarau mit a vang ti lo, kan thlarau lungthin ai ong kho ti lo. Atu nai nan van chim bang kha te biaknak thlarau nih khan phih dih cang caah khan kha bantuk tete kha Bawipa nih rian a ṭuan khawhnak dingah khan a chimtu kan si. Makha caah khan online hin tuten zong hi khuaruahhar in Bawipa nih ka cawnpiakmi hi ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Hihi online ca dingah biatak tein fak piin hihi Bawipa nih chim dingah a pek ca hin te atu ah van chim ta. Tu hi online i kan van thlah hlan ding te, kan van thlah hlan van chim ka van duhmi cu kannih cu ralring tein kan um hau timi te hi cah kan duh ko hna. Bawipa mithmai kawl hna usih. Zumhnak kan neih khawhnak ding te ah hin Bawipa mithmai kawl hna usih law, Bawipa mithmai kan kawl tik hin Bawipa nih a lawmhmi le lawmh lomi hngalh ding hi i tim hna usih. Bawipa sin ah thla cam hna usih law kan mit kan auter seh, kan thlarau lungthin hi kan on piak ko. Zei pak sia Bawipa rak kan on piak ko law ti khan thlacam in Bawipa zong i hal hna usih. Kan zaangfah ko te hna usih law Bawipa mithmai te kawl hna usih. Cu bantuk i kan kal si ahcun hihi a kan tei la lo. Bawipa nih a cawnpiakmi cu vei a ṭhawng tukmi nan si ti sinatein hlennak phunphun a rat lai caah mah khakha teitu kha nan si lai timi kha a cawnpiakmi si caah khan cute cu biatak tein i zuam hna usih timi te kha mah khakha tlawm tawi tein vei ah hika chung a rak lut te kha van chim tak van duh. Bawipa lei ah biatak tein ṭan la ko hna usih. Thathut le bang hna cu a nga lo, kei zong ka tha thu ve. Mah khakha. Dei ah hlan ahcun Bawipa nih a ka ṭhangh hmanh kha ka rak theithiam ve lo cu. Natein mah kha kan theihthiam lomi kha theihthiam lo si i kan van theihthiam hnu kan cun dei ah a nok cukpak khin dawk kan kal ko cang cu te. Zumput lei te hna khin dei ah thlacam ding ah khan Bawipa nih kan thawh tikah kan kal ko. Aw kha caah khan ka hei chim duhmi cu kan i zuam hna lai. Dei ah ṭan la hna usih. Dai thlan awk kan ṭha hrim lo timi te kha van i cah hna kha ka van duh ta hna. Atu cu Bawipa nih ka cawnpiakmi vaya online lei ah khan kan kal chih lai cang caah khan cute cu Bawipa nih ka cawnpiakmi cu ka rak chim lai. Ka rak chim lai a tawi khawh chung in kaa zuam la. Atu cu biaceih ding si. Atu hi Bawipa nih bia kan ceih. Atu ka chim lai i Bawipa nih bia kan ceih bak. I hihi pakhat hnu pakhat in bia ceih cang lai i a donghnak phan la. A donghnak phan dingmi si ca hin Bible khan Vea Bible in bia Bawipa nih bia a ceihnak kha a hram thawk in ai thawk lai i kan zumhnak in ai thawk lai i a donghnak a donghnak phan lai. Cucu biaceih ding kha Bawipa nih chimter ka duhmi si ca hin hihi a biapi tukmi si ca hin ṭha tein hi te zong ah hin vea zei kan ti lai mi vialte nih kan theih khawhnak dingah atu ah bik in cun vea Khrihfabu pastor hruaitu hna le Evangelist cawnpiaktu hna kan Reverend Doctor hna nih hin a bik in mah cun kan mifim thiam hna nih hin thei hna selaw timi te kha makhakha rianṭuan kha i zuam cio hna usih. Hika chungkhar hna zong nih hin maw i zuam hna usih, zeitindah kan tuah khawh lai, zeitindah theih khawh ve lai timi kha makha sharing tete hna zong kha biatak tein ṭih lo tein i zuam ko hna usih. Kan Reverend Doctor si zeitindah ti lo te khan makhakha kua ko hna usih, dawtnak le zaangfahnak te kha zawnruahnak te kha nei cio hna usih timi kha van i sawm ta hna ka van duh. A ruang cu ṭih a nung tuk. Atu ka chim lai dingmi kan nolh ta ko rih lai, rian dang in Bible kha ka chim lai i an theih ko lai. I a hram thawk in a donghnak phan la. Cucu biaceihnak cu a phan. A phanh cang ca cucu nih cun bia a ceih thluahmah cang hna lai. Makha ca khan cucu Vei ah ṭih a nung tukmi cu pastor hruaitu hna le evangelist hna kan reverend doctor hna kha cun zei kan ti lai, mipi hlengtu, mipi a hlengtu, a pialtertu hna kha makha kha Bawipa na ka cawnpiak. Cucaah cun cucu zei ruang dah an thih rih lonak a ruang kha Bawipa na ka cawnpiak ca khan cucu ṭih a nung tukmi si ca khan cucu kan zapi te nih kan theih khawhnak ding khan rian te kha nei cio hna selaw mah cucun online lei zong kha van cah ve hna lai, hika hin a lut lomi kha mu online lei in Bawipa bia ngai tawntu hna zong Bawipa zaangfahnak khuaruahhar kha nan cung cio a phan selaw Bawipa nih nan thlarau mit khan vanter hna selaw nan thlarau lungthin ruahnak vialte in on piak hna selaw muihnak chung i kan ummi zong kha in hngalhter ve hna selaw ceunak in chuahter hna seh. Mah cun Satan pennak chungin Pathian pennak chungah cun bia nan luh khawhnak dingah cun Thiang Thlarau nih lam in hruai ve ko hna seh. Mah cucun rian rak ngei cio hna usih. Nihin ah zei kan ti lai? Vei ah Khrihfabu pastor hruaitu hna le kan evangelist Bawipa nawl ngai lomi hna kan evangelist te Bawipa bia chim ding a chim lomi vialte hna an i tel lai. Mah cucu kan Reverend Doctor hna zong kha an teng lai. Mah cucun mi a pialter cuahmah mi, mah cun vei ah mi a hleng cuahmah mi, Bible duh paoh ai lami, ai lak i mi a hleng cuahmah mi, mi a pialter cuahmah mi, lai a nawntertu hna hi hihi Bawipa nih bia ceih hna dingmi si caah hin zei ruang ah dah hi biaceihnak hi Bawipa nih tuten hi a hramthawk a donghnak biaceihnak hi a ka chimter ti si ahcun hihi kan chim tik ah hin kan sual kan palhnak in kan kirnak ding caah hi biaceihnak hi tong ding Bawipa nih kan duh lo. Hi a donghnak phakter hi a kan duh lo. Cucaah cun khuachia le a vancungmi hna caah chiah timh a simi Vei mei a mit lomi tali chungah paih ding hremhmun phahter dingmi hi Bawipa nih pakhat hmanh a kan duh lo. A kan duh lo caah hin tutan hi biaceihnak hi a kan chimter lai i kan sual kan palhnak vialte a kan chimter lai i cu chung i a kir lo paoh cu makha kha bia ceih cuahmah cang hna timi kha nan rak theih ding kha mah van chim ta van duh. Bible ah ka lut colh lai. Bible ah ka lut colh lai. Laimi cu ka van luh hlan te ah khan Bible hi Laimi nih kan vei ah kan fim, kan cawng, kan thiam kan ti ko na tein vei ah zei kan ti lai, Bible in Bawipa nih hin Bible i a kan cawnpiakmi hi vei a chia um, a ṭha um. Cu hna cu zeidah an si ti si cun Bawipa nawl a ngaimi le a ngai lomi hna. tuanbia nunning kha a kan cawnpiak i cucu Laimi nih cun zeidah kan tuah ti si ahcun Laimi nih kanmah le kan sining a si lo ning khan Bible kha anmah duh ning kanmah duh ning paoh kan i lak ruangah nihin ah hin kan zawt tuknak le kan thih cuahmahnak kha a si timi zong hi Lai miphun Chin miphun hna nih thei hna usih. A ruang cu Bible hi kan duhmi kan lak tikah khin kei hi zeidah ka si timi kan hngal ti lo. Cucaah cun cawnpiak zong kha kan duh fawn lo. Kha ca khan kan zaw cuahmah kan thi cuahmah timi kha si caah khan cucu Johan thawngṭha chung khan kan van lut colh lai. Johan thawngṭha Bible ah kan lut colh cang lai. Kan Reverend Doctor hna, kan mifim thiam hna, pastor hruaitu hna, evangelist hna nih an theih khawhnak ding ah khan Bible Bawipa nih a pekmi ka rak chim colh lai. Johan thawngṭha ngan pathum a hme 16 21 chung kha si lai i makha rianrang ka van chim lai. Cucu rianrang Bible bak kha kan chim lai i kan chimmi kha a fiang lai i makha tampi kal kan hau la lo. Kan caan zong kha tawite ko lai. Ngaih khawh kha lungsau tein zuam hna usih. Thiang Thlarau bawmh hal hna usih. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai, tiah a ti. Mah cucun fapa kha a zummi paoh cu sual biaceihnak a ing lai lo timi kha lambar one pakhatnak kan hmuhmi cucu pakhatnak cucu nan rak ka theihpiak lai timi kha van chim tak van duh. Cun a peh rihmi a zum lomi cu sual phawt a si ko cang. Pathian fapa ngeihchun kha a zum lo tiah ti. Cucaah cun cute cu rak ka tlaihpiak ve u. A zum lomi kha zeidah a si, a zummi kha zeidah si timi kha rak ka tlaihpiak te u law mah cu ning te cun biaceih kan si lai timi kha theihter kan duh hna. Biaceih ning cu hitihin a si: Ceunak cu vawlei cung hi a rung phan ko cang, sihmanhsehlaw mi nih thil ṭhalo kha an tuah caah ceunak nakcun tiah ti. Ceunak nakcun muihnak tu kha an duh deuh tiah a kan ti bak kha mu. Kha zoh hmanh u, a zummi le zum lomi ti kha mu. Kha cucaah cun thil ṭhalo a tuahmi paoh nih cun ti ceunak kha a huat i ceunak i rat kha a duh lo ee tiah ti kha mu. Kha ceunak i rat kha a duh lo ee tiah ti. Kan van pe rih la. Thil ṭhalo a tuahmi langh kha a duh lo tiah ti. Kha a si ahcun khakha a zummi le zum lomi nun ah pakhat te kan van chiah rih lai. Sihmanhsehlaw thil hmaan a tuahmi cu ti ceunak ah khan a ra i a tuahmi kha Pathian duhnak zulh in a si ti cu ceunak nih cun a langhter tiah a ti. Kha a si ahcun a zummi cu a tuahmi kha Pathian duhnak in a si timi kha ceunak nih a langhter tiah a ti. Kha zoh hmanh u, biaceih si lai maw? Bawipa nih bia ceih cang hna lai. Hi a ceihmi hna cu a donghnak phan lai. Kan a phi kan chuah lai. Zoh hmanh u, Bawipa a zummi hna cu zeidah si? Bawipa duhnak in a nung, a tuah, a zulh, ceunak nih kha a langhter ko e tiah ti. Asinain a zum lomi kha zeiti? Thil ṭhalo vawlei ah hin an tuah ti. An tuah ti. Atu zong ah hin zeitluk in dah sualnak a karh ti. An tuah. Cucaah cun bia thil ṭhalo kha an tuah caah khan ceunak nak muihnak tu khan duh deuh e tiah ti kha cucu a zum lomi hna tuahmi kha a zum lomi hna tuahmi cang. Cucaah cun hika zawn khan a zum lomi kha zei bantuk dah nun ti si ahcun a zum lomi cu zeidah si ti si ahcun Pathian duhnak kha a tuah lo tinak te kan hmuh khawhmi maw? Pathian duhnak a tuah lo, thil ṭhalo a tuah, lih a chim tinak kha Bible hi anmah duh ning in an i lak tinak sang mah kha zawn ah kan hmuhmi maw? Kha zoh hmanh u, Bible hi anmah duh ning an i lak tinak, a zummi hna nun kha a zum lomi nih kan i lak tinak kha zoh hmanh u, ṭih a nun tuknak maw? A zummi hna nun kha a zum lomi hna nih kanmah duhmi kha kan i lak. Cun lih kan chim, mi kan hlen hna, mi kan pialter hna timi kha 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 nan hmuh lai. Cun zeidah ti hihi lai an nawnter rih hna kha zoh hmanh u. Mi an hlen hna, Bible kha anmah duh ning an i lak. Mah cucun lai an nawng. Kha zoh hmanh cucu Bawipa nih zeiti sual phawt an si ko lai e tiah ti cu kha cucu a zum lomi hna an si caah khan sual phawt an si ko lai e tiah ti. Mah cucun Johan thawngṭha a ngan pathum 36 a hme 36 te kha a ti rihmi cu zeidah a ti ti si cun fapa a zummi paoh cu ti zungzal nunnak an ngei timi kha a ti. Cucu Laimi nih hin Lai miphun Chin miphun hna nih hin kan duh dih kan duh dih kha zoh hmanh u Bible hi kan ralpa Satan nih a ka ton tikah amah thiamcoh a sinak amah thiamcoh a sinak kha ai lak e tiah a ka chimh i ai lak e tiah ka timi kha Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak i hihi an hman cang lai e tiah ka ti. Cucu kha zoh hmanh u zeidah kan lak fapa a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei timi kha kan i lak i kan duh. Asinain zei bantuk minung dah kan si timi kan i thei lo. Kha fapa nawl a ngai lomi cu a ngai lomi paoh cu ti nunnak an ngei bal lai lo tiah kha cucu a kan cawnpiak cucu kan duh ti hoi lo kan duh ti hoi lo biaceih kan si cang lai ca khan mah cucun kha rianrang tein ka lam u mah khan nan van ka tlaih piak ko lai. Cucaah cun Mathai chung kha tlawmpal ka van lak lai. Zeitluk dah a zum lomi hna nun in kan nun kan nun cuah mah ko mi a zum lomi kan si ko bu i a zummi bantuk in kan nun vialte kha Bawipa nih sual bun thi a kan duh lo caah si mu. Kha ca khan Mathai thawngṭha a ngan 24 chungah tlawmpal tein ka lak lai. Kha Lai miphun, Chin miphun hna ṭha tein rak ka ngaih piak u law Bible hi rian dang kal lai i cucu nan fiang ko lai. Mathai chung zong ka rak lak ta lai. Zei ruang ti cun Lai miphun, Chin miphun hna kan sining kan i thei lo. Kan sining kan nunning kan i thei lo. A zummi bantukin na zumh ahcun khamh a zummi cu khamh a vel thawng khamh kan si vanram kan kai lai tiah kan ti lengmang biaceih se lai a phi chuak lai hi Bible hi an um dih atu ah hin ka chim dingmi hi Bible si i nan i tlaihmi hi vea Bible a um maw ka ti la Bible a um bak nain Bawipa nih bia an ceih hna lai zoh hmanh u cucaah cun pei na si lo ning kha Bible i lak hlah Thiang Thlarau nih cawn kan hau e Thiang Thlarau nih cawnpiak kan hau e timi kha theihter kan duh hna cucaah cun hi a kan chimternak a ruang hi theihter kan duh hna sual ngaihchih i kan kir khawhnak dingah sual ngaihchih a kir lam cu zoh a phi chuak la rak zoh hmanh u kha cucu ka van rel dih lai tlawmpal ka lak lai Johan eh Matthai thawngṭha ngan 24 chung te kha kan van theih khawhnak dingah ṭhatlonak kha a karh tuk lai caah mi tampi nih an zumhnak kha an hlawt lai i pakhat le pakhat an i rawi lai, pakhat le pakhat an i hua lai. Mi tampi cu an dawtnak kha a dai lai a kan timi kha makha zei ruang dah makha van i theihter hna ka duh ti si ahcun zoh hmanh u zeitluk in dah kan dawtnak zong a daih mah cucun zeidah si kan zumhnak kan hlawt cuahmah kan zumhnak kan hlawt cuahmah Makhatte kha rak thei mu kha kan zumhnak kan hlawt cuahmah e timi kha kan zumhnak kan hlawt cuahmah kan zumhnak kan hlawt cuahmah mah cucun kan dawtnak kha zeitluk in dah a daih cang timi kha makha kha vei ah van chim ta ka duh kha nan van theih khawhnak dingah Lai miphun Chin miphun ram chung ram leng vialte hna mu hruaitu kan pastor hruaitu hna le ko kan reverend dak tha hna mah cun kan evangelist hna zong kan nunning bak kha makha kha atu i ka van chimmi tete kha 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 an hong si zeitluk dah kan hlawt zeitluk dah sualnak a karh tuk dawtnak a daih timi kha zoh evangelist hna zong kha makha kha rak i theih hmanh u hihi Bawipa nih biaceihnak a tuahmi si ca hin hi te hi rak theih ve u law a phi a chuah lai caah khan makhatte kha ṭha tein rak ngaih piak law kha mah cucun Laimi nih kan tuahmi zeidah si rih ti si ahcun cucu Johan thawngṭha a ngan pariat chung kha a hong si rih lai a hong si rih lai. Khoika zawn te dek ma kha kha keimah a vun chimmi kha tlerh ma A bawipa a tlerh lo te. Keimah ta ma tik mi te cu si. Kanmah ta ma tik mi ka si hnga tiah. La. Okay, good. Okay. Oh, ma cu holh mi te cu ti bia. Siseh siseh aw kan van peh lai kha ma kha te kha. Si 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 poi lo poi lo tha ko tha ko. Si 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 kha a si ahcun kan van peh cang lai. Kha kan van chimmi te kha mah kha kha rianrang deuh kan kal lai caah khan mah kha te kha ngaihpiak ṭhan kha rak ka zuam te law timi kha van i cah ta hna ka van duh. Vai ah nan van hngalhthiam deuh lo si ahcun mah kha te kha kanmah le kan sining le Bible te ka van chimmi kha rak zoh ṭhan te law timi kha van i cah ta hna ka van duh. A biapi tuk, a biapi tuk Bawipa nih bia ceih cang lai caah khan a biapi tuk. Atu ka van peh dingmi hi Johan Thawngṭha a ngan pariat a hme 38 a me Johan Thawngṭha a ngan pariat chung te kha si lai i tlawmpal tein ka van langhter lai mi hihi zeidah si ti si ahcun ka pa nih a ka hmuhsakmi kong kha ka chim nannih cu nan pa nih an chimhmi hna kha nan tuah tiah a ti hna cun a ti hna cucu Bawipa nih khakha theihter ding kha a kan chimh a kan hmuhsakmi a si caah khan khate kha rak theihpiak law a hme sawm li li ah khan nan pa timi kha nan rak theih lai lo caah khan nan pa timi kha nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si i tuah nan duhmi cu nan pa duhnak kha a si amah cu a hramthawk tein lainawng a rak si milih chim a si i lih vialte pa a si tiah a ti kei cu biatak kha ka chim cucaah nan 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 zumh lonak nan ka zumh lonak cu a si tiah khan Bawipa Jesuh nih a ti hna cucaah cu hika zawn te hi Bei ah nan nih cu nan pa nih a duhmi kha nan tuah e tiah ti tikah cun Lai miphun Chin miphun hna nihin ah Khrihfabu pastor hruaitu vialte hna le kan evangelist hna le kan reverend doctor hna le a tuah kan mifim thiam hna nihin ah zoh hmanh u Bible nanmah duh ni paoh nan i lak nan i lak tikah hin atu Bawipa nih bia ceih ding si bia ceih ding si cang ca hin zoh hmanh u hihin bia an ceih cuahmah cang hna i hihi an ceih hna lai dingmi zei ruang dah hi bia hi a kan chimter ti si ahcun ka nolh rih la biapi tuk sual bu pin thih Bawipa na duh lo cun harnak ton bun thih Bawipa na duh lo cu hnu i hell tlak ding Bawipa na duh lo kha cucaah cun hihi Bawipa na kan chimter asiahcun mihi ka zawn te hin ahodah kan pa si timi hi theihter kan duh hna kha huaisen kan tuah cang hna mu biaceihnak si cang ca hin rak zoh hmanh u ṭih a nung tuk asia cu ahodah nan pa si ahodah kan pa si timi kha hal kan duh hna zoh hmanh u kan tuahmi a zummi le zum lomi kong kha Bawipa na kan chimter a zummi nun kha nan i lak i a zum lomi nun kha nan kalpi Kha cucaah cun ahodah kan pa cu si timi kha rak zoh hmanh u. Ahodah nan pa? Ahodah kan pa cu si rak zoh hmanh u, rak check u. Kha mu aho bia dah kan ngaih? Aho bian dah kan kal? Aho bian dah kan nun? Kha zoh mu. Kha cucu nan phisin khawh lo dingmi biaceihnak si cang hi. Zohhmanh Bawipa nih a ka chimtermi cu zohhmanh atu ah hin mihin na chimh hna lai i aa ngaihchihmi lawnglawng hi Bawipa zaangfahnak ka hmuhter hna lai. Ai ngaihchih duh lomi cu a donghnak phan la chim hna ti kha cucaah cun kan kal rih lai. Cucu nan theih khawhnak ding ah cun zoh Salm 119 a hme 21 ka te kha ka van chim ta lai. 18 19 20 kha cu a tettet tein ka chim manh si le ka van chim te lai. Mah cu cun timi cu mi phorhlaw kha na chimhhrin hna ti. Na nawlbia a pialtakmi cu ti chiatserhmi an si tiah ti. Kha tuak hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna tuak hmanh u law Bawipa nawlbia hi kan pialtak cu Bawipa bia in kan kal lo cu Bawipa bia kha kan pialtak liangmang i ahodah nan pa si aho duhnak dah nan tuah zoh hmanh u Khrihfabu pastor hruaitu vialte hna le kan reverend doctor vialte hna le kan mifim thiam hna Khrihfabu ah zeidah nan tuah zeidah nan chim Bible nanmah duhmi paoh nan i lak. Kha nan i lak. Nan i cawnpiak mi nan pialter, lai nan nawng, mi nan that. Mi thahnak ah phaisa zei thei lomi kha he nan rawt hna. Nan duhmi Bible kha nan lak, nan cawnpiak, nan chim hna. Khrihfabu chungah. Evangelist hna zong hi tluk sual cu amah lio ah chim duh lomi zo a donghnak phan la zoh hmanh hi kong hi ka rel thlu in ka chim lai. Ṭih a nun tuk ning hi mu. Ha cucaah cu vialte hna cu zoh hmanh Bawipa bia nan nung maw? Bawipa bia nan pial tak salo maw? Bawipa bia pial tak sak lo maw? Kha ka hal ta u. Vai ka ka van hal ta hna la. Bawipa bia in kan nun lomi, Bawipa bia in kan kal lomi, Thiang Thlarau lamhruainak kan zulh lomi cu Bawipa bia hi kan pial tak sak lo maw? Kan mer tak sak lo maw? Ha, a si maw? A si. Chiatserhmi an si tiah ti cu kha Salm 129 nak kha tuak hmanh u. Cucu ti cu nihin ah zoh hmanh zeidah kan chuah cang ti cu cucu kan nunning te si ko cu kan nunning te bak si kan nunning bak si kha cucaah cun zoh hmanh zoh hmanh u law Filipi chungah Paul nan duh tukmi hmang in Bawipa nih chim ding a pekmi ka rel rih lai. Filipi ngan pathum a hme hlei sarih 20 chung khan Bawipa nawl a ngaimi hna kha ti i zohchun hna u ti. Paul nih a chimhmi hna cu kha zoh hmanh u Bawipa nawl bak ka ngai hih ka ngai i keimah nawl kha i cawn u Bawipa nawl ka ngaihmi hi cawn u zohchun awk kan i chiahpiakmi hna hi ai cawnmi hna a nungmi Bawipa nawl ngaimi hna hi i zohchun hna u ti ha a ngaimi hna kha i zohchun hna u ti mi tampi cu a ti mi tampi cu Bawipa nawl a ngai lomi ti Khrih vailam tahnak ral ah an an cen a center hna ti kha an an center hna. Cucaah cun zeidah si ti si ahcun annih cu hell ah an tla ko lai tiah ti bak hna kha. Khrih vailam tah a leng ah Bawipa nawl ngeih lonak an zum ti lo kha. A zum lomi nun kha ka van chim cuahmah maw Laimi Laimi phun ṭha tein rak ruat maw mah kha hram thawk tein ngai ṭhan u nan na ce na a biapi tuk khi zei kan ti lo nan theihthiam lo cu ai a si lo a si lo nan ti lai caah ṭha tein Thiang Thlarau ti kha bawmh rak hal u law a hram thawk tein rak vei ah rak zoh ṭhan u law Bible te kha a zummi le zum lomi a zummi hna nun le a zum lomi hna nun te kha makhat te kha van dawi u law hika hin Khrih vailamtah leng ah a ummi an si tiah khakha Paul nih a chim. Cu hna cu ti annih cu ti hell ah an tla ko lai tiah ti bak. An Pathian cu an pum saduhnak kha an si ko i ningzah awk a simi thil kha an i phorhlaw i hi vawlei cung thil lawnglawng kha an ruat tiah te Lai miphun Chin miphun hna nih Pathian kong nan ruahmi um lo. Pathian kong nan ruahmi um lo. Vawlei kong lawng te, vawlei kong lawng nan ka nih Bawipa vawlei kong lawng te lungthin ruahnak nih a hme bik ah a ngan bik tiang kan reverend rak ṭha a bik in maw zoh hmanh Khrihfabu pastor hruaitu hna le evangelist ha kan reverend dak ṭha hna kan mifim thiam hna mi a pialtertu lih a chimmi mi a hleng vialte hna ṭih a nung tuk ṭih nung tuk. Hihi zoh hmanh zei ruang dah Bawipa nih kan chimter? Bawipa nih zei ruang dah kan chimter? Thih bu thih Bawipa na duh lo. Harnak ton bun thih Bawipa na duh lo. Harnak ton hrem hnu ah Bawipa nih thih duh lo. Cu hnu i thih hnu i hell tlak duh lo Bawipa nih. A kan duh piak lo. Khuachia le vancungmi hna caah chiahmi si. Hi sin kal ding kha a duh lo. Cucaah cun chim hna aa ngaihchih lomi vialte ti. Kha cucaah cun hika hin Deuteronomy ah nan van theih khawhnak ding ah cun zeidah si ti sa cun Bawipa Jesuh nih a chimmi te a hung tlin lai cang caah khan nannih hmaiah nunnak le thihnak thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah. Cucaah cun nunnak kha i thim u, nanmah le nan tefa hna nih an nunnak hnga nan nunnak hnga kha tiah a ti hna i zeidah si ti si cun cucu ai thimmi le ai thim lomi hna kha a zummi le zum lomi hna khan a hung kal cang lai i mah cucun mithai thawngṭha a ngan 25 ah khan Bawipa Jesuh nih a chim cang. Makha-te kha kan van peh cang lai. Makha nan ka theihthiam piak cang la tiah ka zumh ko. Bible ka van chimmi te kha nan fiang la ti ka zumh. Deuteronomy ah kan hmai kha bia nunnak le thihnak kan chiahpiak. Thluachuahnak le chiatserhnak kan chiahpiak. Bawipa nawl a ngaimi hna kha bia thluachuakmi nunnak a hmumi an si i Bawipa nawl ngai lomi hna kha chiatserhmi an si timi kha makha zawn te ah chim ka duhmi si. Cucaah cucu nan pemh tukmi nan hngalhmi si ko caah makha te kha rak i tlaih u law Matthai thawngṭha ngan 25 chung kal cang lai. Cucu a timi cu zeidah ti ti si ahcun kehlei ah vei ah a chiah hna vei kha kehlei a chiahmi hna kha zeidah an si? Nannih ka pa nih chiat a serhmi hna tiah a ti cang hna. Kha zoh hmanh u, ka hin biaceihnak chuak cang. Hi ka zawn te hin zei ti hna, nan kehlei ummi kha Bawipa nawl ngai lomi hna kha chiatserhmi ka nannih ka pa nih chiatserhmi hna kal ko u tiah a ti hna. Khuachia le a vancungmi hna ca i timh a simi mei mit zungzal mit lo mei chungah cun va kal ko u. Hi hna cu zungzal hrem hmun ah khan kalter an si lai tiah a ti bak. Cun orhlei i a chiahmi kha cu zohhmanh Bawipa nawl ngaimi hna, a zummi Bawipa nawl ngaimi hna, nannih cu ti ka pa nih thluachuah a pekmi hna tiah orhlei minung kha ti hna. Ra u law ra co tuah nan ca chiah simi pennak cu rak co tuah u law tiah Bawipa kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih khan a ti hna timi kha theihter kan duh hna. Annih cu ti zungzal nunnak khan ha zeidah si an kal lai e tiah ti kha cucu nan van theih thiam cang lai nan van theih thiam cang lai a dingmi cu zungzal nunnak ah khan an kal lai tiah ti bak cun Bawipa nawl ngaimi hna kha mu Bawipa nawl ngaih ai thimmi hna khan si e timi kha makha van chim ka duh mah cu cun nan fiang cang ko lai na ti khan ka van kal deuh ko rih hna lai Laimi kan sining kha bia biaceih ning cu a si ko cang lai ca khan te hika zawn te hin a thimi zong kha kan um i a thi lomi zong kan um timi kha mi hika zawn te hin bia van chim tak van duh i zei ruang ah dah hika zawn te hin Bawipa nih hin a kan chimter lengmang timi te hi nolh ṭhan a hauhnak a ruang te um. Zei ruang ah dah hi kong hi biaceihnak kong a donghnak mei chung khuachia le vancungmi hna he kalnak hmun ah Bawipa nih a chiahmi hmun ah kalter sinak ding kong hi Bawipa nih a ka cawnpiak ti si ahcun hihi chim hna law hi mi a hlengtu tu vialte hna mi a pialtertu vialte hna kha zoh hmanh u lai a nawntertu vialte hna Bible ca anmah duhning ai lak i mi a cawnpiak cuahmah mi vialte hna hi hihi hmun ah hin kalter ka duh hna lo ee ti sual bu in kalter ka duh hna lo sual bu in hrem bu in thi i thih hnu i hell i kalter ding hi kai timhmi si lo ee ka duhmi si lo ee chim hna law an i ngaihchih si ahcun nunnak an hmu lai an i ngaihchih lo a si ahcun Bawipa lei an kir lo mipi Bawipa sin an kirpi hna lo a si ahcun sual ngaihchih an kir lo si ahcun ee tiah ti cu hihi zoh hmanh u an zei ruang dah mi hika zawn te Bawipa na ka cawnpiak mi pakhat te cu zeidah si ti cu atu i a thimi hna hi bia hremnak tong lo i harnak tong lo a thimi hna hi a zia deuh Bawipa na ka cawnpiak mi cu zei ruang dah a zia deuh ti si ahcun hrem lo tein an thi ti hrem lo tein an thi an thih hnu ah hell an tla la ti Sanain cuti cu hrem an ton lomi te kha a zia deuh. Atu i zei ruang dah mi a hleng cuahmah mi, mi a that cuahmah mi, sifak ngakṭah a hrem cuahmah mi, ti lo le rawl lo i a chia cuahmah mi Khrihfabu pastor hruaitu hna, kan reverend doctor hna, kan evangelist tiang zong kan mifim thiam hna zei ruang dah an thih lo timi Bawipa nak cawnpiak. Zei ruang dah atu hin an thih hnga lo? Zei ruang dah mi an hlen cuahmah lio hin Bible an duhmi an lak cuahmah lio hin Satan nih a van hnenter cuahmah lio hna an i ngalh hnga lo timi kha zoh hmanh u. Cucu an i ngalh lonak le an thih rih lonak hin Bawipa nak cawnpiak cu. Cucu pei kai hlok colh ko, kai hlok colh. Bawipa nak cawnpiak i zeidah si te chim hna. Chim hna law an i ngaihchih lo si ahcun zoh hmanh atu a thi rih lomi hna hi zoh zeitluk in dah harnak an ton lai zeitluk in dah harnak ton lai zeitluk in dah hremnak an ton lai zeitluk a fakmi harnak dah an ton lai i cu an ton dih an thih hnu ah hin cu an thih hnu hin hell ah an kal lai e tiah ti cu. khuachia le a vancungmi hna sinah kalter an si lai. A mit lomi mei tili chungah kalter an si lai. Zungzal hremhmun ah kalter an si lai e tiah Bawipa nak cawnpiak. Cucaah cun kan u kan nau, kan Reverend Doctor, kan mifim thiam hna, cun Khrihfabu pastor hruaitu vialte hna, Khrihfabu pastor si lomi a sual cuahmah mi zong rak kua cio hna u, rak kua cio hna u, rak kua cio hna u, rak siherh cio hna u. Hi kan chimmi hi ngai hna seh, ngai hna seh. Anmah duh thim te sala biaceihnak si cang hi phan. Zohhmanh atu i hrem hlan i an thih si cun a tawte le a tawte re Kawl holh in a zia deuh Lai holh in a zia deuh. Zei ruangah an thih kha a fak lo. An thih a fak lo. Hell an kal lai. Asinain zohhmanh u, atu a thih rih lomi zei ruang dah a ṭhawng tukmi hi mi zong nih an sualpinak zei ruang dah Bawipa fale hna nih zohhmanh Bawipa hi tluk i sual cuahmah mi hi harnak an ton lo tikah an dam chin lengmang i khuaawng an pemh chin lengmang tik hin an dum paoh an tuah khawh cuahmah lio ah hin Bawipa Bawipa timi hna Bawipa sinah thla cam cuahmah mi hna nih ee hi pul zong hi an thih ṭung lo kha zoh hmanh u an thih ṭung lo Bawipa cu ṭha tuk a kan zaangfah cio lai tiah anmah bantuk kha nun kha Bawipa nih a tuah colh ti lo cu an pemh ti lo i nihin ah cun kan u kan nau te hna zong an chuak thluahmah ko Bawipa nih a kan zaangfah i Bawipa nih a kan chimter i a luat thliahmah mi zong zoh hmanh u atu ah cun an tlau minung an duh thluahmah cang minung an phuh panh cuahmah Bawipa lei i thenh chin lengmang lo khan minung an penh chin lengmang amak tuk amak tuk cucu pei Bawipa thil tuah ning kha Laimi cu kan pemh lo tuk caah kan hngalh lo caah zoh hmanh u kan zoh hna li a ṭhawngmi hna khi Bawipa nih vancungmi a thlah hna lo i phung in put a tu hna lo cucaah cun dawkaw Laimi nih hin daithlang pathawk in kan cu catluk minung cu kan si cu cucaah cun pei kan u kan nau te atu ah hin zoh hmanh u kan i chawn tawn anih zong kan i chawn tawn i cu kan i chawnhmi cu Bawipa nih na caah ṭha lo timi kan chimh maw amah zong rak theih salawng na caah ṭha lo timi kha thla kan campiak tikah a kan chimh i a ṭha lo timi kha kan rak chimh i a duh lo a duh lo bak an takau a duh lo zeidah a ra ti si cun cu pakhat a ṭha lo timi kan chimh bak in a ra colh mi cu hlennak ra colh i ai thim kho ti lo Bawipa nih a kan zaangfah ko la Bawipa nih a zaangfah ve ko hna timi lungput kha thlungh ve ah zeidah si kan lungthin lei kha Satan a fir cang kha tuah hmanh u hlennak a ra cang kha ca khan kha kha atu ah cu rap a cun pe tan ko cu atu hi an tang ko amak tuk amak tuk hi caan kan nih cu zeitluk dah thenh kan hau daithlan awk ṭha lo kha daithlan awk ṭha lo kan nih cu daithlan awk ṭha lo maw cucaah cun zoh hmanh u hihi Bawipa nih a cawnpiak i mah bantuk in nihin ah Khrihfabu pastor hruaitu hna le kan mifim thiam hna kan reverend doctor hna nih an sual cuahmah lio ah evangelist zong nih Bawipa bia a chim duh lomi vialte hi Bawipa nih a cawnpiakmi cu vancung pennak chungah an lut kho la lo ee tiah a ti. Vancung pennak chung an lut kho la lo ee ti. Hrem zong an tong ve lai, hrem zong an tong ve lai. Cucu nihin ah hin rak i theih ve u timi kha kan evangelist hna zong nihin ah cun an i duh tuk hna lai. Hmunkip hmunhma zong tampi nan nei ko lai. Sinain na ton dingmi cu vei ah chimh na si ve timi zong kha rak i theih law hrem cu na duh zong duh lo zong na ton ve lai timi kha hrem bu hrim na thi ve lai timi harnak ton bu hrim na thi ve lai na thih lo si ahcun Bawipa nih cucu naa ngaihchih ve lo si ahcun hell na tla ve ko la cucu makha kha Bawipa nih biaceihnak kha nihin hi a kan chimtermi si ca khan hi a sullam tete hi nan van theihthiam si ahcun ka nolh rih ko lai sual ngaihchih in kan kir khawhnak ding han Bawipa nih hihi a kan auter mi si hi biafang hi Bawipa nih a hmen mi si ca hin hihi sual ngaihchih i kan kir duh lo a si ahcun a si ahcun Bawipa bia biaceihnak um cang timi te hi theihter kan duh hna. Bawipa biaceihnak hi caan donghnak kan ti lengmang atu ah hin zoh hmanh u Matthai thawngṭha zoh u siapa Zem nih a chim bantukin zeidah um cang timhtuah kan herh harnak phunphun kan ton lai zeitluk dah hremnak a rat lai zeitluk dah sik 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 a rat lai harnak lawng te a ra cang lai Kha zoh hmanh u. Cucaah cun hi sualnak vialte hna chung hin ngaihchih kan kir lo si ahcun mipi sinah sual ngaihchih kan kir lo mipi kan kirpi hna lo a si ahcun zoh hmanh u zeitluk dah a kan auter hi autu ding an um lo an chung in an chung thlarau nih celh lo rak thei mu hi chimtu dingah hin chunglei thlarau nih a celhmi um lo cucaah cun hihi Bawipa nih a kan chimternak hi sual bupi thi an duh hna lo te sual bupi thim duh lo harnak ton buin hrem buin thih Bawipa nih kan duh lo hrem tha harnak ton hnu i hell tlak ding ah kan duh lo timi hi theihter kan duh hna. Asinain hi kan chim tikah kan ngaihchih duh lo mipi kan kirpi hna lo a si ahcun bia hihi cu nan ton dingmi si ko timi te kha rak thei u rak thei u mah cucun zei kan ti lai van i cah ta hna ka van duh rihmi cu tlawmpal tein ka van chim rih duhmi cu bia Laimi hi zeitluk in dah zei bantuk minung dah kan si timi hi kan theih khawhnak ding te tlawmpal ka van chim la mu Bawipa na ka cawnpiak mi siapa Zem nih a chim i a chim le mah kha vaya an zum lo an zum lo ti ko si World Cup kong kha a chim a chim le World Cup kong ti bak kha Laimi rak ngai u Laimi phun Chin phun hna rak ngai u World Cup kong te kha chim i an tuah kho la lo ti lei khan a van chim i an tuah khawh a hram thok ah an tuah khawh i Bawipa rian ṭuannak kan hei theih lo tuk ning Laimi nih Bawipa rian ṭuan ning le Bible kan hei pemh lo tuk ning kan thiam tuk cawnpiak kan thiam tuk Bible hi kan zah dih nain kan kan hngalh lo ning Bible hi cawnpiak kan thiam tuk Bible hi Genesis in Biathlam tiang cu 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 um lai cu bantuk cu bantuk a si lai timi kan thiam tuk nai kan hngal lo kan biakmi le kan chimmi hmurka kan hngal lo cucaah cun zeitluk in dah kan si ti si ahcun Pa Zem nih a chimmi kha Sia Zem nih a chimmi kha World Cup kong kha a chim i an van tuah cuahmah lio si cucu a tling lo ee tiin a tling lo ee ti lei khan an van ruah cu mah cun Bawipa nak cawnpiak mi um zoh hmanh hi mi hna hi an rawk thluahmah lai an rawk thluahmah lai zei ruangah Bawipa thil tuah ning an hngal lo cu Bawipa nih thil tuahmi cu mah kha kha sia zem nih a van chim bak ah khan zumh ding zei ruangah sualnak hi a karh tuk cang ṭhat lonak hi a karh tuk cang i ti i timhtuah thiah i thenh chin lengmang Bawipa bia te ngaih Bawipa sin a rami ṭhat lonak vialte a karh tuk tikah hin mah cucu i thenh chin lengmang ding kha Bawipa na kan duh mah kha aw hi thil zong hi Bawipa nih zeitluk dah kan sual a tuah ko lai ee timi zumhnak te kha neih ding Bawipa nih a tuah ahcun zeitindah kan um lai kan ṭhut kan dir lai Bawipa bia te kan ngaih ding si Bawipa sinah kan i thenh ding si hi thil kong hna chim tikah hin World Cup hna kan kal lai maw kha kan kal tikah zeidah kan ton ve lai harnak chuak sual zeidah kan ton lai kan nih cu Bawipa hi kan zoh awk si Bawipa bia te kan ngaih awk si Bawipa kan i thenh ding si Bawipa te kan zoh awk si zum loin lungthin ruahnak ṭhalo i um ding selo timi lungput kha Bawipa sinah naih ding kha a tling lam a tling hlah aw ti lei a tlin lo le bang ahcun vei ah thihnak bak thihnak rap bak a si cang thihnak rap bak an i chia dih cang cucaah cun pei Bawipa rianṭuannak kan hngalh lo caah hin Laimi hi kan thi cuahmah ko ee kan thi cuahmah ko atu ah Bawipa nih a kan chimtermi khi a duh le caan saupi zongah a tlinter khawh cu kha ca a duh le Bawipa nih hin a tuah colhmi ko cu cucaah cun pei cu chungah zei lungthin dah Bawipa nih kan zoh zei bantuk na ka fanu ka fapa nih hin zei dah tuah zei lungthin he dah ka hngah zei lungthin he dah a um timi hi Bawipa nih kan zoh Bawipa nih kan zoh sinatein a tling lai ma tling hlah ti lei lungthin an in vial pe an rawk thluahmah la Bawipa nih ka cawnpiak mi Cucu kan theih dingmi Laimi kan min zong hi vea kan i thlen thluahmah hau cang. Kha ca khan vea tuten Bawipa nih a kan zaangfahmi vea hin hika zawn te khan Salm ka rel thlu lomi Salm 119 chung i ka rel thlu lomi te a cunglei te kha makha te kha van chim ta ka van i duh hna. Cucu ka duh tukmi te cu zeidah si ti cun hi a nun te hi ka duh tuk. Na nawlbia cucu Salm 119 18 le 20 21nak te ka chimmi kha si i 18 19 zeidah ti ti si cun na nawlbia chung i a ummi khuaruahhar biatak kha ti ka hmuh khawh nakhnga ti ka mit ka auter ko tiah ti bak. Ka mit ka auter ko ti Bawipa khuaruahhar a simi biatak kha ka hmuh khawhnak kha ka mit ka auter ko law tiah ti. Cun vawlei cungah hin ti caan tlawmte lawng ka um lai tiah ti bak. Kha zoh hmanh u, caan tlawmte lawng ka um lai ti. Ka um lai. Cucaah na nawlbia kha ka thuhkenh hlah ti bak a ti cu. Na nawlbia kha ka thuhkenh hlah tiah a ti bak. Cun na biakhiahnak kha ti ka lung nih chunzan in a ngai ko tiah ti bak. A pemh tuk ning hi Bawipa nawl a ngaimi le a ngai lomi hna cungin Bawipa nih bia rian a ṭuan ning, bia a khiah ning hi a pemh tuk, a hmuh tuk, a hmuh tuk, a hmuh tuk, a mak tuk, a mak tuk. Kei zong ka duh tuk, ka duh tuk. Ka hi duh hna usih, duh hna usih. Hmuh a hau. Kan hmuh hau. Bawipa nih a tuahmi thil, Bawipa nih a tuah lai dingmi hna hi hmuh hau cu. Nihin a Lai phun, Chin phun a cung hin Bawipa nih a tuah dingmi hna hi kan hmu kho ti lo cu kha. Zeitluk in dah hmu selaw, Bawipa hong ka hmuhter law, ka mit ka auter law ti u selaw. Ka zoh hmanh u, kan hmuh thluahmah la, kan hmuh thluahmah a si ahcun ka zoh hmanh u, a ra lai dingmi kan hmuh khawh cang la cu. A ra lai dingmi hi keimah le ka innchungkhar nih hin zeitindah Jesuh hi kan ton lai, zeitindah kan hmuh kan ton khawh lai timi kha kan hngalh lai, kan hngalh lai. Cucaah a pemh tuk, a pemh tuk. Cucaah cun hi nun te hi kannih zong te Bawipa sin te hin thla cam hna usih, Bawipa hmai kawl hna usih. Khuaruahhar biatak hna hi kan hmuh khawh nakhnga cu kan hmuh khawh si ahcun mu zeitluk in dah mitthli chuak kan si. Bawipa na biakhiahnak chunzan in ti anih nih cun chunzan in na biakhiahnak kha ka ngai ko e tiah ti. Zoh hmanh u, cucu van ngai u selaw zeitluk dah ai dawh hnga mu. Miṭha mi hna cungah bia a khiahnak, miṭhalo mi hna cungah bia khiahnak hna i kha ka hi ka hin kan lungthin nih ngai selaw zeitluk in dah mak la ti kha a mak tuk cu. Hmailei kal dingmi, hmailei ah zeidah kan si lai timi kan hngalh, kan hmuh khawh thluahmah la. Mah kha kha si kha ca tu cu zeidah si kan hmu kho ti lo te. Tu le mak cu vaya Bible siang kainak hna Satan siang hna um cang rua tiah ka ruah. Satan Bible hna um cang rua tiah ka ruah. Pathian aw zong ti lo, Bible ah hitin a si dih cang ko a timi hna an um cang. Cucaah ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. A vei khi a phunphun la miu miu ti maw? A zei le zei khi dik thawng khi ra cang. He an au ko. Online tin han au. Cu sianginn tin ah cu khuachia na khan a chawnh hna i mang te hna tiah kan zum lo an ti. Mah cucun Bawipa chawnh um ti lo an ti, mang um ti lo an ti, duh tuk hlah u, Bawipa chawnh, Bawipa biathli duh tuk hlah u an ti hna tikah cun cu cu chung minung hna cu Satan nih zuanter hna. Kha tuak hmanh u. Bawipa nih chawnh si loin Satan nih a control hna tikah cun Satan nih chawnh hna i a zuanter cang hna. Cu hmanh cun hngal kho ti lo cu kha. Cucaah cun Satan siang zong hi a um cang timi zong hi vei ah van hmuh khawh kha si cang. Kha ca kannih cu kan mit au khawh nakhnga Bawipa mithmai kawl hna usih. Bawipa nih bia khiahmi hngal chin lengmang hna usih. Kan lungthin nih hngalh ahcun zohhmanh miṭhalo hna sinah cun kal awk ṭha lo hme cu. Ha, zohhmanh u. Biaknak thlarau nih a ṭemṭawnmi hna sin ṭhut dir ngah lo cu a ngah lo. A ngah lo, ngah lo. Kha ca khan cu vialte hna cu hmu chin lengmang hna usih. Zeiti ri Filipi chungah ka van rel thlu lomi ah khan zeidah um ṭhan ti si ahcun Filipi a ngan pathum a hme pakulnak khan zeidah um ṭhan ti si ahcun makha zawn te cun hell an kal ko lai ti asana a tang an van timi cu kannih cu tiah ti ṭhan makha te kha ka chim lai i kan dihter lai kannih cu vancung rammi kan si tiah a ti Paul nih khan. Mah cucun kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih vancung in a rat lai kha ngan ngan ngai in kan hngak ko tiah ti bak. Ngan ngan ngai in kan hngak ko tiah ti. Kha tuak hmanh u law kannih cu hi kan hngah lio ah hin zeitluk in dah kan fim herh ti kan fim herh. Hi zawn te hin Bawipa kan hngah lio caan te hin zeidah thil tampi. pi kan ton hna lai caah kan mit au her mah cu kan lungthin kan ruahnak ai on khawh nakhnga kan lungthin kan ruahnak nih kan lungthin nih khan Bawipa nih biakhiahnak kha hngalh a biapi tuk. Zei ruangah hngalh ngeih a herh tuk a biapi tuk a ruang cu a ruang cu kan hngalh lo si ahcun kan pial thluahmah la cu Bawipa nih bia khiah dingmi hngalh ahcun nan duh la lo kan duh la lo khakha kan pemh taktak hau. Cucaah kan lungthin nih hin Bawipa nih bia khiah dingmi hi pemh hau hngalh hau. Cu bantuk i kan pemh ko hna si ahcun cucu a mak tuk cu mu. Ahodah na ton dingmi na thih dingmi kan thih dingmi khi hmu ko selaw Bawipa nih bia khiah dingmi hmu ko selaw hngalh ko selaw kan tuah hnga maw timi kha makha kha si. Kan hngalh tak ko a si ahcun cucu kan hngalhthiam si ahcun kan duh bal la lo cu. Bawipa nih a duhmi lam kan zulh ko la cu. Bawipa nih a duhmi kan i thim ko la cu. Bawipa biakhiahnak te kan ngeih kan ngai peng ko la cu. Bawipa bia ngaih te kan i thim peng ko la cu. Zei bantuk kan ton hmanh ah harnak maw ra lai, a phunphun ra lai, u le nau sin maw, a hremnak phunphun um ko la cu. Ha, cucaah cun cu bantuk te cun khi zei kan ti lai, Bawipa te hi kan hngah thiamnak le atu a ra lai dingmi hremnak vialte chung zong luatnak mah cucun zumhnak kha a biapi tukmi a si. Zumhnak kan neih khawhnak ding kan i thenh chin lengmang hna kan hau, mit au chin lengmang kan hau. Cuti i Bawipa mithmai kan kawl peng ko si ahcun atu a ra lai dingmi hremnak chung Bawipa na kan khamh lai. Mah cucun zeidah si? 666 number lei zong in tilrawl kong siseh a phunphun in a fak tukmi hremnak a ra dingmi tiang zong khan timhlamh thiamnak kha Bawipa nih a kan pek cio lai. Cucu ṭhutdir thiamnak zong kha Bawipa nih a kan pek lai. Cu zumhnak neih ding zong kha zumhnak a herhnak zong ah khan cucu a kan pek lai. Cucu kan i ralrin ding. Hika chungah a um vialte hna Bawipa zaangfahnak zeitluk in dah kan hmuh hna te hi tluk i Bawipa nih a kan zaangfahmi a ngan tuk ning hi mu a mak tuk cu. Nihin ah cun zoh hmanh u, Khrihfabu sining Laimi sining vialte khi zoh hmanh u. Atu ah khin atu ah siazem nih a chimmi khi vei an ngaih ko lai selate kannih cu lungfim tein kan um hau cu. Zulh bak hau, ngeih bak hau, timhtuah bak hau. A ruang cu atu khin zumhnak khi kan hlawt cang cu atu khin Laimi nih kan hlawt cuahmah. Natin a donghnak sik hremnak le sining tu le meheh ṭhennak ding ah khin atu hin a kan ṭhen cuahmah. Hihi thlarau mit nih cah hmuh khawh si, hmuh khawh si. A kan ṭhen cuahmah i cucu a hmumi nih hmuh thluahmah si. A kan ṭhen i zoh hmanh u, zumhnak a neimi le nei lomi zong kan i ṭhen cuahmah cang tu hi. Zoh hmanh u, cucaah cun khi a rat tik 666 number te hna thil pakhat khat a rat tik ahcun a lulu an si cang, a lulu atu ah hin Lai miphun, Chin miphun hna an si. Atu ah hin ka hmuh, ka hmuh. A lulu bak an si. Ready bak an si. Ready, ready hmanh cun ready, ready bak khin si. Cucaah cun zei kan ti lai? Kannih cu kan i ralrin hau timi te kha chim ka duhmi si. Kannih cu Bawipa nih thenhmi, Bawipa nih thimmi hna cu kannih cu daithlang hna hlah usih. Kannih cu daithlang hna hlah usih. Khi bantuk caan a zumhnak a neimi si hna usih. Bawipa ai bochan khomi si hna seh. Si usih. Zoh kan zaw fa te lai. Cu tikah cun thil pakhat khat chuak lai. Kan i zoh kho lo ka ti hna selaw, kan ti hna selaw, Jesuh min ṭhawnnak kan hman hna la cu. Bawipa nih kan damter la cu. Bawipa nih kan tuahpiak la cu. Bawipa hi khuaruahhar Pathian si cu. Zoh hmanh u zeitluk dah kan Pathian a vancung vialte hna khi hei tuak hmanh u. Kha a mak tuk cu. Kha ca khan te Bawipa nih a kan zaangfah, tuten zong kan zaangfah i hika zum i a rak lut kho vialte hna zong kan rak chim cang bang khan kan dihter cang lai. Bawipa nih a kan zaangfah i a kan zaangfah kan huhphenh hi bantuk tein ton khawhnak caan ṭha a kan pek bantukin hmailei a ra lai ding zong hin Bawipa zaangfahnak khuaruahhar nih an umpi hna seh. Bawipa ṭhawnnak pi he kalṭi umṭi u law Bawipa nih lam hruai hna seh. Nan khi nan rianṭuannak cung cio seh, mah kha nan ṭuannak hmun cio khan Bawipa nih thluachuahnak khuaruahhar in pe hna seh, lam in hruai hna seh, thiangthlau fimnak, thiangthlau ṭhawnnak he in khahter hna seh law, ralṭhatnak pi he in khahter hna seh law, cuticun Atu ah kan chim lengmang vei ah ṭih a nung tuk nihin ah thawngpang chia lawng te kan theih ca hin hi Bawipa nawl ngeih lonak a chuakmi rai vialte hna thihnak rai vialte hna harsatnak phunphun tonnak vialte hna le vawlei nih chuahpimi rai vialte hna thihnak rai vialte hna le harsatnak phunphun tonnak vialte hna le khual ram cungah a tlung cuahmahmi thlichia tilet horha linhinhnak te hna harnak a rak chuak chom lai dingmi thil vialte hna le mithmuh ral mithmuh lo ral phunzup chungin Bawipa nih an huppheng ve hna selaw lam in hruai ve hna selaw hi bantuk tein ve ah ton khawhnak caan ṭha zong kha Bawipa nih kan phakter cio ko hna seh. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.